Muya boksai rikha aro watwi bai wandal dalokjak hwnkhe ba chakwi song rwsino hinwi songwi rwmani. Tupla suka. Current bo phailiya, tabuk se phaio. Tupla man thwinai kha. Muya chakwi song tongmani. Oma. Haino phaiplemang, phaiplemang tong se hwnkhe ba. Luliya da hwno. Mai lamna hama sudu se mai lok ma lani ang. Mai pai chamang thwi suka, leng suka. Dekho, nok chana muchungjak mani ekdom swkang khe rikha. O jaga o tini tong mangso se kwrwi hwnkhe ba, thok kwthwng, thok ri rikha ang o jaga o, horo ani thok. Hwnkhe hwnkhe obono phan suluk sinai da. Hello, jotono sari kaham, hwnkhe haino hai teisa ani vlog o start khaikha ang sarikni theke, hwnkhe tabuk hwnkhe pun naina hinwi phaio. Pun sano khe buma kabui phaikha hwnkhe puno hwnkhe digira risa rwo do ang, hwnkhe buini chara rok chawani hinwi ta, ulo khe biyang ya biyang wngani hinwi mwrwgwi ma cha rwo do, hwnkhe oboni bagwino ang somoyo khe busy rok wngwi tongo ta, hwnkhe eko ani bwsai hwnkhe ang se swkang sopaijak do dolo, hwnkhe ang khe tabuk se phaio LB rok khaibaimani pore hwnkhe naidi, tabuk hwnkhe o bwsa rok ekdom ada pungli yang suku, bwsa chaite chaite hwnkhe ba bahai khe bumala ada pungli charwi mansina bahai diba na, hwnkhe oboni bagwino tin char bar haino digra rwui nai ma cha rwo. Bwswk nokha naithothok wng tongya da. Ano buphang kwtwi kotorma. Tara obo. Nahla ekdom lolai lolai wng tongkha. Watwi phaiwi buphang kuwagwi. Okda pungkha ba. Just talang thangkha do. Pu, ayang talang tha. Pu, a jaga mikhum twichok da tong? Mikhum twichak da tong? Mikhum twichak kisa kholi talang gana. Naigira na. Aya, kwlainai kha. Ai, bolong bolong thang tong ro dolok. Bolongo phaibai sa lipstick phuljak rok hai da. Thajeng LB khai tongmani hwnkhe ba. Sujak liya. Da a tong. A tongo na po. Puno bo twi bahar maya bla. Uko o khet rok taklai khaiya uko kainwi. Na. O pura sujak khaiya kho. O nok phang rok khaiya ta. Loss nangjak baio, kosto wngjak baio ta. Iko nahlai yang tei twi thang tongo, yang tei a kotor rok laio. Bo iko bwlaini kholi sa rwdi, bo ekdom mar khe thokjago. Buma chaten, buma khe ba ram sinai bole. Puro puro khe chata. Jono, taisa o kungra to. Chalu? Chadi. Aiya. De. Oro. A bulai cha cha khumo. Ma busu busu kapil jaka. Aiya. Kapjak. Kapjak phano. Kosto man ta. Chol, chol. Chol, dolok. Ma khum. Hwnkhe naidi, pun naina hinwi thangmani se o khum naithok khe barwi tongo, hwnkhe ba bono tisaya khe tei phaima chua hai da o khumno norok tamo hin norok sai de man sabai gra de obono norok tamo hin nahla naithokmani o colour. Chwng khe obono wa kosom hinwi do norok tamo hin sabai gra di dolok eko. Wow, naithokmani. Hwnkhe ang o jaga reel kisa khai tongmani ta. Haichukno ano bo tisa phaikha, haichukhe tisa phaiya. Hai sachukno ayang tongkha ta. kisa o jaga reel khai thangkha, hinkhe dolok norok to tongthokjak chini para rok kisa comment khai sabai di do. Nahala tongthok tongmani sam rok kwkhrang kwkhrang wngwi tongo na, tongthokjak sukha ang. Dolok, naidi bwswk tongthotok wng tong kheto awarok parani, parani khetorok na. O nobar bo thanda thanda yang chara bo kwkhrang khe barjak. Achaijak chara si bardi ma khwnwi. Ee, abo khe chini chara. Hingke obo hingka hingke ale bai rijak do, kun phano khaiya abo sam chajaknai wngkha bari se wngkha. Siyang khe rw bwra aswk tongya. Dunga no hwnjak ta. Abo khe chini chara. Chini pun. Views bwswk naithogwi tong na dolok. Norok no khwnai kho. Views bwswk naithogwi tong. Oxygen sudu se kaham khe mano da. Para tongnai rok ga. Agartala sohor rogo tongnai rok asa oxygen kaham khe maya. Naidi bwswk tongthok tongwi tong. O papyong ma gwnang nung tongma kita. Ako jaga sugya da. O, u aswk jora bukhuk rijak bwla na. Piji chabai tongo. Ada o kung rwi maliya borokno maimang maimang. Tok sikorok hai wng tongkha. Kerani moidani awang chana hinwi narikra khugwi paikha, thok sok paiya kho, thok sok paikha hwnkhe awang serwi chanai. Tini ang thaichukbo chana hwnmani thok se kwrwi kha hwnkhe ba seliya ta, thok kuphur bai hwnkhe aswk thok rok ranya hwnkhe mui chama thok bai hwnkhe to ranya diba, aboni bagwi hwnkhe iko. Narikra tan paikha, obono ang gura khaiwi awang senani tini. Hello guys, iko muri chalai nai tongo, iko. Phikung gai nini yak khe ani nang khe. Iko, obo hwnkha hwnkhe, takumo, ang khe bumung rok bo bogo. Hwnkha narikra do, obo hwnkha moso, hwnkha yang hwnkha iko romphe, hwnkha piyaj thainwi, tabuk chwng iko BM. Oh, lai khana bo. Tang lai tong sa ai khana BM no nungnai ani vlog o do. Andi. Aro karo. Ani to jung eto je sai mano. Eba no no jung saya kota. Ano ta tisha na. Ha? Bong kong no khana tisai khana rwng. Maya, maya. Hwnkhe tabuk hwnkhe muri chalainai ta. Kok thaisa phano khlaio. Ul kharcha hai. Muri chai tongo do, muri chalai gina kolom suka. Hele. Tao kaya ma so bai. Nwng sa ayang rohor rong kangkai. Tao ulo nwng pharnai katai tao. Pharnai hinwi la ayang rohor nai eta mun su kobor. Tao so bwswk nana. Tiri na ba tong khaja. Ba tong. Dama sir sab de. Oro tong de. Oro tong.